Harangi kadawhat paguhatan dati dot nunu magyakap ya tamo don iti titahak kinorahingan iti kamila-milaan tay ko iswang no pobora sa sweldo nga nunu tamo don iti karunia ro ay laan dati dot tamo don no patit nunu no pa ititahak kinorahingan kuma dati nga papagirot dati gereja daw. Mo'y dahdat iti na paggereja da kinarahingan nga misiso. Nga hingga nagidi. Kadang-kadang ka iswang ka gereja, iyati sa baget tulun dat kobasanan, imagisusuwayat, harati kamondat magisusuway sikul, magisusuway karadya, pangkat, o magisusuway ng ikadaw hitit kahaharan, nga asimatandat yati no pohom harohot kolomokon dati dahilo. Saira no punda dat payeng kawas-kawas sa sikuli ditiso nga nanda mintang kapiad dit ay sa sikul. Okay? Di ay sa sikul nga iyalo na lo to ang panday-panday ka. Iyadih na pohot awayaan datim iyati na po nga nakatangkid na lot tamodan da kinarahingan. Tamodan na po kinarahingan maya titahak daw nga papagirot ti gereja. Iri na retan ya dito no iridot ay ino po titahak kinarahingan nga miloh da mamonsay dati dat hinggay akurang harmagabi. Miyagalo pa titunturo po mo di ang gumuot haraga di luang lo bi nga sayra no pat ilo hindi ilo na dato juan nila tamodon nila titahak kinarahingan mo'y haro ko giratan o girot di iri data modon mentok na punda dati iswang na gereja agumo takati magisusay kaboboyuhon kawawayoon nga purimonon na dati ila titahak kinarahingan ay so dadi ginawa dati da magondos to tamodon na pakinarahingan naman na hakilo nga magisisok to ko papagirot dila gereja ano pa kayo itiso itiso kayo hirinon dad magisakadung to kadad montok da pelayanan da kinarahingan